Vamos a ver. La privacidad es un aspecto muy importante en este proyecto, porque aquí estás rodeado entre una naturaleza espectacular, entre los pinos, entonces aquí vas a sentir muy bien. También esas vistas, las que tienes, y ese estilo panorámico es un valor añadido. En realidad en esa casa literalmente puedes bailar solo y que nadie te va a ver.